Hey, bethunani isigaxa esisive izolo kuThando Nesithembu season 9 episode 16. Into ebiyavezwa nguMayeni caba eyathethwa ngumama kaMangwabe. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now mandiqale ekuqaleni ke apho into ibiqale khona njengoba sekude kuvelwe izinto ke zothakathiswana okanye zodliswana. uMayeni bekunye netherapist le ibizwa ngoSisinonto. So uSisinonto ke uyathetha ke noMayeni nobuza uba kunjani esithenjini, izinto zihamba njani. uMayeni achaza uba hayi mani kukhona nobuxoki obukhoyo, like kukhona ungabi nanyani. Watsho ethetha ke nge-incident ebiyenzeka kule sizini iphelileyo okanye ngento ebesiyive ngoMangwabe eyenzeke kule sizini iphelileyo. Echaza uMangwabe uba uMpumelelo wakhe wathi uZenande inqantsu lakhe liflethi, funeka umama achaze uba ngelaphi elaa nqantsu ngoba akukho mntu unenqantsu elinjeyana phaa kwaMseleku. So loo nto ibithetha ukuthi ngosu uthi ayingowaphaa. So ke caba ikhona ke into eyenziwayo ke caba nonoba kwaxhelwa ibhokhwe ke uvasa loo nto. So uthi uMayeni ke ngoku uMangwabe like zange aye kuye athethe njengomama, whereas yena ngokuya umntana kaMangwabe waye kwakhe caba wayephekile, kuthiwe epheka udombolo nenyama. So abantwana bephaa kwakhe wathi baze bonke batye as a family. Wathi uZenande esemncinci uba umakhulu, umama kaMangwabe, wathi ze bangatyi phaa kwaMayeni ngoba bakufa. Uthi yena uMayeni wahamba waya kuMangwabe wafika wamxelela ngaloo nto leyo, wathi like mabangathethi iinto ezinjeyana phambi kwabantwana. So it means uba laa nto yinto ethethwayo ngabantu abadala. Mhlawumbi noMayeni ke uyathakatha okanye ndazi uba kwathini. Same way as uMangwabe waye wathi laa nto yayithethwa nguMpumelelo yoba inqantsu likaZenande liplati, inoba ingowaphaa kwaMseleku, inoba yinto ethethwayo, uyabo. So ke sethuka ke thina kuba hayi bo uma kaMangwabe yini ethetha into ngolo hlobo. Ekubeni kokuthetha uMusa Mseleku naye wathi uba amakhosikazi akhe usingacingi uba apholile, babhizi abantu bayaphithizela, kuyasetyenzwa amayeza, kuliwa le nto kawife number 5. So wathi uMakhumalo naye uMseleku kudala ithetha le nto yosetyenziswa kwamayeza. So uthi yena lo mntu uyenzayo le nto makayiyeke. Abantu ke sasuspect uba hayi inoba nguMangwabe, because noMangwabe waye wathi uyevuya ukuthetha uMusa Mseleku ngoku ebegula uye waphila, because kaloku benze nezaa accusations zoba usetyenzelwa amayeza. So bekuzawuphinda into ijikele kuthiwe ngabo. And then ke kuphinde kube khona nomnini uMayeni wathi yena akasadibani neento ze-sleep overs because wakhe wagulelwa ngumntana. Umnini caba ke ingathi uthi phofu ke uMayeni wadliswa ngoba wayephaa eMzumbe, kwafuneka adamse nasesibhedlele. Umlomo wakhe ndiyazi bunjani namalwimi abhlu, but ke esibhedlele kwacaciseka uba utye ipoyizini, uyabo. And then utata uMusa Mseleku zange amsapote ngelo xesha kwakusenzeka loo nto leyo. Waba utata uMusa Mseleku yena ngoku simbona ethetha noMayeni, uMayeni ethetha ngale nto, wathi uMayeni is accusing people. So inoba wayengayikholelwa loo nto leyo uba umnini wadliswa, yena uMayeni waba umntana wam sesibhedlele and wava into yoba ke udlisiwe. So heyi, hayi sana Isithembu guys, ininzi intakatho eye ibe khona into zothakathiswana manditsho esithenjini. But anyways siyasethuka ke shem sathi hayi bo uma kwaMangwabe ithini na into. But anyways khanikhe nitsho ke nina ke bethunani uba nithini ngale ndaba inkulu kangaka. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.